إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДоьалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 118-гӀа аят. ХӀинца вай Али Ӏимран тӀехь ду, и доьшуш. Дала Къуръан чохь вайна ма-хаъара, вайна деш хьехарш ду. И хьехарш Дала вайна хӀунда дохна аьлча, цӀа далахь вайгара гӀалат долу дела, вайна ца хуу дела. ХӀун дан деза, хӀун дита деза. Амма Дала деш долу хьехарш вай хьалацахь, вайгара гӀалаташ девр дац. Бусалбанеха шайгара цхьа гӀалат хуьлу даиман. И гӀалат бахьана долуш бусалбанахь дуккха зе хуьлу. И хӀун гӀалат дохна аьлча, уьш дукха тӀех кӀеда хуьлу. Уьш дукха тӀех адамах тешаш хуьлу. Адамах дукха тешаш, масала, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлла, вела а велла цхьаъ тӀевиъча, бусалба куц, кеп долуш, и тӀевиъча, ахь «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» олий, бусалба стаг ву-кх хӀара, сан бусалба ваша ву-кх хӀара олий, ахь и марволу, ахь и чу а вуьгу, ахь цуьнга хьайн къайлаха дерг, къуллух дерг дуьйцу, хьайн дог-ойла юьйцу, хьайна лууш дерг дуьйцу, амма иза мунафикъ хуьлу. Иза кӀилло хуьлу, дукхахьолахь, масала. ТӀаккха цо дӀа а воьдий, иза, вон цо хӀара важа элира, хьуна и дан воллуш, хьуна ара важа дори, олий, хьуна тӀебуьллу цо. Хьуна моттуьйту цо. Цундела бусалбанехан гӀалат, ша гӀалат хӀун дохна аьлча, шен дуьхьал бусалба стаг ган ма гинна, цуьнан куц-кеп ма хиллина, цо «Алхьамдулиллахь, субхьаналлахь, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахь» ма аьллина, эцу стагах теша а теший, и чу а вуьгу цо, тӀе а лоцу цо, дӀа а юха ша дерриге дагара сиха дӀа а дуьйцу цо. Вукхо дуьххьара хьадуьйцу, хӀокхуьнга хьадийцийтархьама. ТӀаккха хӀокхо дӀадуьйцу, вукхо схьадийча, хӀара сайниг ма ву олий. Доцца аьлча, бусалба стаг цу хӀуманна тӀехь сихвала мегар дац, шега, масала, ша бусалба ву аьлла цхьаъ тӀевиънехь, и бусалба ву алий тӀелаца, амма сиха ма ло, хьайн къайлаха дерг, хьайн къуллух дерг, хьайн дог-ойла, хьайна лууш дерг, хьайн нийят, хьайн Ӏалашо цуьнга дӀайийца сиха ма ло. Хено гойтур дохна, и мел бакъ ву, мел харц ву. Дийцина ма делира ас, аьлла ма делира ас, хаийтина ма делира ас бохучул а, хьайн мотт хьайгахь сацабе, хьайн къайлаха дерг хьайгахь сацаде. Шен хан йогӀур ю, цунна хаийта дезахь, хоуьйтуш. ХӀунда аьлча дукхах болу нах а мунафикъ нах бу. И мунафикъ нах а Маккахь хилла бац уьш, Маккахь ша дерриге гуш хилла ду, куьйга кера юкъахь санна, мушрик мушрик волуш, керст керст волуш, бусалба бусалба волуш, ша дерриге гуш хилла ду. Къурайшиташкахь хилла дац мунапикъал. Цигахь ма-дарра хилла ду ша дерриге. Церан маттана тӀехь дерг церан даг чохь хилла, церан даг чохь дерг маттана тӀехь хилла. Цара ма-дарра хьагайтина элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн мостагӀалла. Тхуна хьо ца веза, тхан хьоьца мостагӀалла ду, оха хьо къобал ца во. Цара ма-дарра хьагайтина Маккахь. Цхьа а мунапикъал ца лелийна цара. Цхьа а шалхо хилпалонаш ца лелийна цара. Амма Мединатехь дӀадоладелла и мунапикъал. ТӀолахь оха, إنا نشهد، إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Мунафикъ наха олура боху Дала, элчанна тӀебаьхкича, نشهد, оха тешалла ма до, إنك لرسول الله. Баккъалла хьо Делан элча хилар, аьлча чӀагӀдеш олуш ду цара. Баккъалла оха тешалла ма до, я Расулаллах, я Мухьаммад, إنك لرسول الله, хьо Делан пайхамар ма ву аьлла. Тешалла до аьлча, тхо хьох теша до, хьох ийман диллина олу цара маттана тӀе. Дала боху: والله يعلم إنك لرسوله. АллахӀна хууш ду хьо цуьнан пайхамар вуй. والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Иштта АллахӀа тешалла ма до и мунафикъ нах харц буй. Стен тӀехь харц бу уьш? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар хилар тӀехь харц бу уьш? Бац дера. Цара шаьш къобал ца вара, къобал во бахар тӀехь бу-кх уьш харц. Аьлча церан маттана тӀехь къобал веш ву цара иза, амма дегнашкахь царна и ца веза, къобал ца во цара иза. Дегнаш тӀехь царна и ца веза, къобал ца во. Эцу кепара таханлерчу дийнахь дуьнен чохь а бу и мунафикъ нах. Цара хӀун до? Валлахи, со, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахи ва баракатуху, суна хьо дукха ма веза. Хьажа а, хӀотта а хӀумма а дуй, хӀара важий, иштта бохуш, чӀогӀа инзаре хьаьрча и хьох. Хьуна гӀо а дийр ду цо, хьо шех тешийча, масала. Амма юха дӀа гена даьлча, я цхьа хало тӀейиъча, хилпало карайо цигахь. Нагахь санна цуьнан и Делан дуьхьа дацахь. Ша мунапикъе, шен хӀума мунапикъал дукха дӀа ца дахьало шуна. Масала, уггар дукха кӀирнах я баттахь, кхидӀа ша ма-варра гучу волу шуна иза. Гучу муха волу аьлча, аьлларг лар ца дар тӀехь, делла долу дош лар ца дар тӀехь, бина болу барт бохабар тӀехь, оьзда доцуш, гӀиллакх доцуш хӀумаш дийцар тӀехь, гӀиллакх ца хилар тӀехь, бина болу барт бохабар тӀехь, эс тӀехь гучу волу шуна мунафикъ стаг. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха аьлла ду иза? ХӀунда аьлла ду: «آية المنافق ثلاثة: إذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان». Мунафикъин белгалонаш мила шу боху цо? «إذا وعد أخلف». Ша делла долу дош, ас, масала, хӀара дийр ду хьуна, я ас хӀара лур ю хьуна, я со гӀур ву хьуна, я со вогӀур ву хьуна аьлла ша делла долу дош, цо и дош дохадо. Мах ца хета цунна иза дохадар. Ша бина барт бохабо цо, «وإذا اؤتمن خان», шега делла долу аманат лар ца до цо, тешнабехк бо цо. Масала, ахь я ларъян цхьа хӀума дӀаеллехь, цо иза йойу, ца елча санна. Я хьо цхьа яхье ваккха гӀерта, дӀавала, и доккха хӀума дацара, ас иштта йитира. ТӀаккха хӀума, масала, цуьнга ала эхь хетий Ӏад ахьа. Иза мунапикъал ду, ахь шега делла долу аманат лар ца дар. Хьо цхьа яхье ваккха гӀерташ, хӀума леладо цо. Иза мунапикъал ду. Эцу кепара ахь цхьа къайлаха хӀума дийцина, цуьнга цхьаьнгге ма дийцара. Иза цхьанна, шинна, кхечанна хууш хуьлу. Ой, ахь хӀунда дийцира аьлча? Ва суна-м иштта моттар, вуьшта моттар, оццул чӀогӀа ду ма ца моттар, хӀара важа бохуш цхьа цхьа хӀумаш дуьйцу цо. КӀелхьарвала гӀерташ, ша гучуваьлча. Иза а мунапикъал ду. Уьш сифаташ ду, амма изий, важий, долий вовшахкхетча, цуьнах воккха мунапикъ хуьлу. Эцу кепара мунапикъал сифатах хӀун ду? Масала, бусалба нах цхьа хӀума деш бу, цо, цуьнах гӀуллакх хир даций, тӀаккха иза иштта дан ца дезий, шен, тӀаккха хӀун дан деза, муха дан деза? ТӀаккха хьан гайта, хьан хӀун Ӏалашо ю? Ахь хӀун эр дара, ахь хӀун хьехар лур дара? ТӀаккха хьуна муха хета, хьуна хӀун хаьа аьлча, ала хӀума ца хуьлу цуьнан. Амма ахь дечунна дийца хӀума хуьлу цуьнан. Шен хьан гайта хӀума ца хуьлу цуьнан, вежарий, хьала иштта дан ца деза, вуьшта дан деза. ХӀара суна иштта нийса дац, вуьшта нийса ду аьлла, хьуна хьан дийца хӀума дац цуьнан. Бусалба стаг муха хила веза? Масала, Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш муха олуш хилла? Мунафикъал доцчо. Я РасулаллахӀ, хӀара хьоьгара ду я Делегара ду? Шегара ду аьлча. Я РасулаллахӀ, хӀара иштта дан ца деза хьуна, хӀара вуьшта дан деза хьуна, дуьненан Ӏилма ду иза. ХӀара дика ду олий, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга ла а догӀий, цо бохург до. Амма мунафикъо хӀун до? Эш и хӀунда деш дай, и дан ца дезий? Ткъа цхьаъ дан ма деза иза, тӀехӀоьттина долу хьолан хӀуъ дина цхьаъ дан деза. Ткъа хӀун дан деза аьлча, ала хӀума ца хуьлу цуьнан, Ӏалашо яц цуьнан. Амма хьо вухаваккха гӀерташ къамел до цо. Нагахь санна и къамел дан и волавеллехьа, цуьнгахь мунафикъал сифат ду. КхидӀа хаалахь, цуьнгара кхийчу сифаташ девр дуй, хьоьжуш Ӏелахь. Масала, бусалба нах цхьаъ дан гӀерташ бу, цхьа Ӏалашо ю церан, шайн ницкъ ма бу, шайга далуш дерг хуьлийла жима хӀума, доккха хӀума. Шайга далуш дерг, делахь хӀумма а ца деш Ӏачул а цхьаъ дан деза вай аьлла, вовшахкхетта, я хӀора дийнахь цхьацца хьехам бийр бу вай, я цхьацца сурат Ӏамор ду вай, я цхьацца хӀума дийр ду вай, ца хаьа суна. Муьлхха цхьа дика хӀума, я хӀора дийнахь цхьацца сом гур дийр ду вай, оьшучунна дала олий, муьлхха башхо яц, муьлхха цхьа дика, хӀуъ дина цхьа дика дан гӀерта уьш, вукхо олу. Иза мунафикъ сифат долчо. Аш и хӀунда дой, цуьнан хӀун хир дай, гӀуллакх хир даций, цхьаммо лур даций, цхьаммо Ӏамор даций, цхьа а вогӀур ваций, цуьнан гӀуллакх ца хуьлий? Ваьлча тӀаккха хӀун дан деза аьлча? ХӀумма, тӀаккха ала хӀумма дац, бохуш Ӏа. Иза мунафикъ сифаташ ду уьш. Аьлча ша хӀумма ца до цо дика. Дика дан гӀерташ берш бух баьтта цо. Цундела мунафикъе, цундела стегега, хьайх и вацахьа, къайлаха хӀума дийца мегар дац. Дала муха боху: «إذا جاءك المنافقون», хьо волчу мунафикъ нах баьхча, «قالوا», цара олу: «نشهد إنك لرسول الله». Оха баккъалла а тешалла ма до, хьо баккъалла а пайхамар хилар. Дала боху: «والله يعلم إنك لرسوله». АллахӀана хаа ма хаьа, хьо шен пайхамар вуй. Цара ца баьхчи: «والله يشهد», иштта АллахӀа тешар ма до, «إن المنافقين لكاذبون». Баккъалла и мунафикъ нах Харцлуьйш буй, пуьчаш буттуш буй. Стенна тӀехь харцлуьйш бу уьш? Пайхамар бакъ хилар тӀехь харцлуьйш бу уьш? Бац де. Шаьш къобал ца веш верг къобал во бахар тӀехь. Шаьш бусалба боццушехь бусалба бу бахар тӀехь. Шайна бусалбачу нахана дика ца лууш лаьа бахар тӀехь. ТӀаккха Дала боху сурат Али Ӏимран чохь, 118-гӀа аят: «يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا». ХӀай ийман диллина болу нах! Аша ма лоьцийла къайлаха дерг дуьйцуш а, шайх боццуш болу нахах доттагӀой. Аьлча баккъалла хьоьх воцуш волу стаг вуй, хьан санна нийса кхетам болуш, хьан санна бусалба динах дог лозуш, хьан санна бусалбачу нахах дог лозуш, хьо хьан санна нийса кхетам болуш волу стаг вуй, иштта вацахь, цуьнга къайлаха дерг ма дийца, боху Дала. Мунафикъ нахе къайлаха дерг ма дийца. Я мунафикъ сифаташ долуш волу стаге къайлаха дерг ма дийца. Хьайн ният ма дийца. Хьайн Ӏалашо ма йийца. Я хьайна бусалба нехан хиъна долу цхьа къайлаха дерг ма дийца. Уггар лахара цо ден долу зе, цуьнах бӀаьрг хир бу цу дика хӀуманах. Вуьшта цо зе дийр ду, хьо дан гӀерташ хилла хьан диканиг а цо нахала доккхур ду, хьо нахала воккхур ву, эцу тӀе а детташ, тӀера дӀа а дохуш, хьуна хьашт мел дерг дуьйцур ду цо. Хьуна кӀел ког тосур бу цо. Цундела Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, хӀинца хьала догӀу, аса шуна деш цхьа хьехар ду шуна, боху Дала. Аса, хӀай ийман диллина болу нах, шуна деш цхьа хьехар ду. «لا تتخذوا», аша ма лоьцийла, «بطانة», шайн къайлаха дерг дӀадуьйцуш, уллера нах, къайлаха дерг дӀадуьйцуш, «من دونكم», шайх боцуш болу кхечу нахана шайн къайлаха дерг дӀадуьйцуш нах ма хуьлийла шу. Кхечу динех нах ма хуьлийла шу. Шу гергара уьш балахь, масала, хьан болу кхетам боцуш, харц галваьлла кхетам болуш ву и стаг? Хьан гергара валахь, хьайн къайлаха дерг цуьнга ма дийца, боху Дала. И хуьлийла хьан да, хьан нана, хьан йиша, хьан ваша. Хьан санна нийса кхетам баций цуьнан? Я дин дуьхьал болх беш вуй иза? Хьайн къайлаха дерг цуьнга ма дийца, боху Дала. ХӀара аят эцу хьокъехь доьссина а ду. Бусалба нах хӀун деш хилла цу хенахь? Масала, жуьгти хьавогӀу, цо, масала, мостагӀалла доцуш санна, шайн кхаьрца хаза кӀеда къамел до, бусалбачу нахана хаза лууш долу къамел. Бусалба нахана дезаш долу къамел. ТӀаккха делахь хӀара-м ийман дилла герга ма ву, хӀара-м олий, масала, цо хӀара олий дӀадуьйцу. Тхо хӀара дан гӀерташ ду, я хӀара лаьа тхуна, я иштта хир ду, вуьшта ду. Вукхунна хаало церан Ӏалашо. Я мунафикъ сифаташ долуш стаг ву, цо цуьнга гӀарр олий дӀадуьйцу. Я хьан кхетам боцуш, харц кхетам, гал кхетам баьлла стаг ву, и хила мега хьан ваша а, хьан да а, нана а. Хьайн и гергара хиларна, хьайн и цӀийх хиларна, цо хьайна зе дийр дац-кх аьлла, шу шиъ цхьатера вацахь, цо хьайна зе дийр дац-кх аьлла, ахь дийца там бу, боху Дала цуьнга. Иштта-вуьшта лаьа цунна, хӀара Дала ма дийца боху, ма леца. Хьан мел чӀогӀа гергара валахь, хьайн къайлаха дерг цуьнга ма дийца, боху Дала. Хьайн къайлаха дерг цуьнга ма дийца. ХӀай ийман диллина волу стаг, аса хьуна деш хьехар ду хьуна. Хьайн санна кхетам боцуш волу стаг вуй, и хьайн мел гергара валахь, цуьнга ма дийца хьайн къайлаха дерг. «من دونكم لا يألونكم خبالا». Царна мел дукха шуна зе хиларх, шух ца Ӏеба шуна уьш, боху Дала. Масала, мел дукха шуна зе хиларх, уьш шух ца Ӏеба. Я тӀамехь шу мел дукха дайарх, уьш ца Ӏеба шуна, боху. Хила дезарг хилла шуна, олу цара. Нийса хилла шуна, олу цара. Шайн цӀа Ӏийнехьара хӀумма а хир дацара, масала, олу цара. «ولو كانوا معنا ما ماتوا وما قتلوا», боху Дала кхечанхьа, элира боху. Тхоьца хиллехьара, я белла хир бацара, я кхелхина хир бацара, боху Дала. Цара элира боху, и мунафикъ нах. ТӀаккха Дала боху: «قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين». Дика ду, цӀа Ӏаш долу шу ма ду леш, цхьацца цамгар кхетий, хьуна тӀе цхьаъ кхетий, хьо цхьанна тӀе кхетий, йогӀурш кхетий, я пехий цамгар кхетий, хьо ма ву леш, хьо хӀунда волуьйту ахь? Хьо тӀамехь хилла ма вац, ТӀамехь ца хилларг цхьа а леш а вац. ТӀамехь хилча бен ца ле адам. Я шу вовшийн дойуш ма ду шу, цхьа а тӀамехь доцуш. Шу хӀун леш ду боху Дала тӀаккха? «فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين». ТӀаккха шайна тӀе а оьхуш долу и валарш дуй? Шайна тӀе а оьхуш долу и валарш совцаде, ма эхийта уьш шайна тӀе боху Дала. Кхечанна. ТӀаккха Дала боху, шуьга цӀеллиг цӀа шайна тӀедогӀуш долу валар дукха долур ма дац. «ولو كنتم في بروج مشيدة». ЧӀагӀдина, пенаш дина, инзаре чӀагӀдина даккхий пенаш, цхьаьллиг цхьаъ мозу я чуьрк чу а ца ялалуш, шу мел чӀогӀа дӀакъовладаларха, мозу я чуьрк чу а ца ялалуш. Мел чӀогӀа дӀакъовлавелла хила веза и стаг. Оццул чӀогӀа хьо дӀакъовлавелчи, хьан хан тӀекхаьччул тӀаьхьа малик чу а деана, цо хьан са хьалаозор ма ду боху Дала. Цо хьан са хьалаозор ма ду. Маликана бен дӀа ма дац, ахь мел чӀогӀа хӀусам йина хиларх. Ахь хуьлийла 100 метраш, шуьйра пенаш доьттина тӀулгах. Хьан хан тӀекхаьччул тӀаьхьа хьо цу бухахь валахь, хьо хуьлийла хин бухахь, латта бухахь, я тӀулгашна юкъа ваьлла. Хьан са хьалаозор ма ду боху Дала. «لا يألونكم خبالا». Шул мел дукха зе хиларх шух ца Ӏеба уьш. ТоӀам ца хуьлу царна. Делахь хьажахь лазийкъа иза, я кхелхикъа иза аьлла, хьоьх къа муххале ца хета цунна. Я дӀайийна йолу хӀума телхикъа цуьнан. Хьуна мел жима зе хиларх, хьуна мел жима зе хиларх самукъа долу цуьнан. Алсам зе мел хуьлу хаза хеташ, хьо цомгуш хилча, я хьо кхелхча, я хьо лазийча, я хьан доьзалехь зе хилча, хьуна цӀе яьлча, я хьан дӀайийна йолу хӀума телхча, хаза хета царна. Хьан гергара балахь боху, хӀунда аьлча шу кхетам цхьаъ боцу дела. «ودوا ما عنتم». Царна лаьара гуттар а чӀогӀа дукха зе хила шуна. Шуна дуккха а зе хила лаьа царна. «قد بدت البغضاء من أفواههم». Схьагучудаьлла ма ду церан мостагӀалла шуна церан матташ тӀехь боху Дала. Стен тӀехь гучудаьлла ду и мостагӀалла? Ахьа, масала, цуьнга бакъдерг дуьйцу, цо хьуна дуьхьал кхин къамел до. Ахьа цуьнга бакъдерг дуьйцу, цо хьуна дуьхьал кхин къамел до. Масала, динах лаьцна. Ахьа хӀара иштта-вуьшта ма ду олу, цо хьайна тӀе ца лоцу дуьхьал къамел до. Цо хӀун гойту? МостагӀалла ду цо лелош дерг динца. Дала хӀара боху, элчано хӀара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олахь, сийлахь волчу Дала хӀара боху, сийлахь волу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара боху олахь, цо и тӀе ца лоцу, дуьхьал хӀумаш дуьйцу цо. ТӀаккха хӀарий, важий, изий, дорий бохуш. Цо хӀун гойту церан маттана тӀехь? МостагӀалла ду шуна боху Дала. Шуна гучудели цуьнан маттана тӀехь мостагӀалла. ТӀаккха боху Дала: «وما تخفي صدورهم أكبر». Амма церан дегнаш чохь дерг, и кхин доккха ду шуна боху, цара лечкъош долу дегнашкахь дерг. Церан дегнаш чохь дерг шайна хиъча-м шу цецдевр дара. Церан дегнаш чохь шуьга болу цабезам, хьагӀ, мостагӀалла. Цара дегнаш чохь шуна хила лууш долу зе, шуна хьоьхуш долу зе хиъча-м шу гуттар а цецдевр дара. Шаьш царна мел ца деза хиъча шу цецдевр ма дара. Аш шайна дика мел до, царна кхин чӀогӀа вон ма лаьа шуна. ХӀунда аьлча шу кхетам цхьаъ боцу дела. Я и мунафикъ, я и керста. Шу кхетам цхьаъ бац. Цундела шуна церан дегнаш чохь ду хиъча, шу инзаре цецдевр ма дара. Ва оццул чӀогӀа со ца веза цунна аьлла. Цундела боху Дала: «وما تخفي صدورهم أكبر». Церан мостагӀалла маттана тӀехь шуна гучудаьлла, амма церан дегнаш чохь цара лечкъош долу мостагӀалла дуй, и кхин доккха ду шуна боху Дала. «قد بينا لكم الآيات». ХӀай ийман диллина болу нах, ша шуна ма-барра уьш хьабуьйцуш бу шуна шен аяташ чохь, билгалдоккхуш. «إن كنتم تعقلون», шу хьекъал долуш далахь. Хьалаца ойла е. Аьлчи, хӀай бусалба стаг, хьо хьекъал долуш валахь, хӀинца ас хьайна дина долу хьехар хьа а лаца, дӀа а лаца, цу тӀехь болх бе боху Дала. Схьа а лаца, дӀа а лаца, цу тӀехь болх бе. Аьлчи, хьан санна нийса кхетам боцуш ву и стаг? И хьан мел чӀогӀа гергара валахь, цуьнга къайлаха дерг ма дийца. Хьайн Ӏалашо, хьайн нийят ма йийца, ма дийца. Хаьа, иза хьоьца мостагӀалла долуш вуй. Цунна хьо ца везий, кхидӀа боху Дала. «ها أنتم أولاء تحبونهم». Уьш бу шуна уьш боху Дала. Шуна дукха безаш. Хьуна уьш дукха хӀунда беза, хьан цӀийх бу уьш, масала. Я хьуна бевзаш бу уьш, хьо цаьрца хьалакхиъна, хьан лулахь куьпахь бу уьш, хьан юьртахь бу уьш. Хьо дуккха хьекхавелла царах. Я хьуна цхьа дика дина цара, цхьана агӀор маца. Я хьан цӀийх бу уьш. Я шу цхьана хенахь цхьа хӀума лелош хилла. Бахьанаш бес-бесара хир ду, хьуна уьш дукха безар. ТӀаккха Дала боху: «ها أنتم تحبونهم». Уьш бу шуна уьш, шуна уьш дукха безаш шаьш. «ولا يحبونكم», амма шу царна ца деза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, керстаго хьалха а чӀогӀа а до бараат, дӀакъаьсташ, бусалба стагачул а. Керстаго бусалба стаганна, мунафикъ стаго бусалба стаганна бараат, цуьнах дӀакъастал чӀогӀа ма до, бусалбачо керстаначул а. Сиха до, чӀогӀа до, кӀорге до. Бусалба стаг хӀинца Делахь дӀакъаста веза те, ца веза те, я дӀататта веза те, ца веза те, я хӀун дича хӀун хир дара те бохуш, хӀинца сетташ Ӏа, амма эцо, хьо суна везаш вац, хьо сан мостагӀа ву, хьуна хӀара а важа а хилийла, иза важа а хилийла хьуна. Хьуна мел бокъ бу хӀума хиларх суна хаза бен хетар ма дац аьлла, хьоьх дӀакъаьстина ваьлла ву иза. Цундела боху Дала: «ها أنتم أولاء تحبونهم». Уьш бу шуна уьш, шуна безаш, «ولا يحبونكم», амма шу царна ца дезаш. Аьлча шу хӀинца царна бараат де те, ма де те, дӀакъасте, ма къасте, хӀун дича хӀун хир дара бохуш Ӏаш ду шу. Амма уьш тоххара шуна бараат дина, шух дӀа а къаьстина, шу шайн мостагӀий хеташ, шуна мотт бетташ, шуна шайга далучу кепара зе а деш, зулам деш, Ӏаш бу шуна уьш, боху Дала. «وتؤمنون بالكتاب كله». Иштта шу ма ду, хӀай ийман диллина болу нах, массо а чу жайнах тешаш. «بالكتاب» бохург шадолу жайнах бохург ду боху Ӏеламнаха. Аьлча Тавратах, Забурах, Инжилах, Къуръанах, Сухьуфу ИбрахӀимах, массо а жайнах тешаш шу. Теша везаш ву бусалба массо а чу жайнах Дала даийтина долу. Массо а жайна иза АллахӀан къамел ду. АллахӀа аьлла, дӀаяздина. Таврат, Инжил, Забур, Къуръан, уьш шадерриге АллахӀан къамел ду. АллахӀан къамел и доцург кхин а ду, дуккха а ду. Амма вайна гучудаьлларг и ду. Эцу кепара АллахӀан къамел ду хьадисул къудси. Хьадисул къудсийний, Къуръанний юкъахь хӀун башхо ю аьлча, Ӏеламнаха яц боху. Цхьа а башхо яц. Вуьшта Къуръан ду аьлла деана, хьадисул къудси хьадисул къудси ду аьлла деана. ЦӀераш бес-бесара ю цершин. ХӀокхунах Къуръан олу, вукхунах хьадисул къудси олу. Амма башхо кхин яц. Иза АллахӀан къамел ду, важа АллахӀан къамел ду. «وإذا لقوكم قالوا آمنا». ТӀаккха кхидӀа боху, эцу мунафикъ наха олу боху, шу гича, хьо санна бусалба ву-кх со, хьуна санна бусалба дин деза суна. Хьан лозучул дог лозу сан. Иштта-вуьштта олий, хьо цец воккхуш хаза нехан санна къамел до цо. Ва, олий. Хьуна цул чӀогӀа и бусалба хаза къамелаш да хаьа царна. ИншааллахӀ, алхьамдулиллахӀ, машааллахӀ бохуш. Дуьззина салам ло цо. ТӀаккха бусалба нахана юкъахь волчу хенахь, Къуръан доьшуш, тӀаккха ламаз чӀогӀа дан гӀерташ, иштта воллуш хуьлу иза. Амма и гучуволу аса ма-аллара, цхьана баттахь я цхьана кӀирнахь, иштта кхин дукха хье ца ло иза. Гучуволу иза. «وإذا لقوكم قالوا آمنا». Юха шу гича цара олу, хьо санна бусалба ву-кх со. ТӀаккха и хӀунда олуш ду цо, хьан къайлах-къулах цхьа хӀума далахь, хьоьга шега схьадийцийта? Юха хьо гучуваккха шена. Цо церан хӀун сифат ду хьуна аьлча, масала, цхьа бусалба нах буй, царна хаа ма хаьа иза бусалба нах, хьенах дог лозу, стенах дог лозу, хӀун лаьий. Цундела хьуна луъу гӀарр олий хьадуьйцу цо. Хьоьга схьадийцийта, хьан Ӏалашо хаийта. Ахь цо гӀарра хьоьга къамел дича, ахь гӀарра олий дӀадуьйцу, цунна хьо ма вара гучуволу, тӀаккха хьуна цо мотт туху. Цундела сихвала мегар дац, хьайга дуьххьара хаза къамел динера аьлла, теша, ца тешаш ма хила ца боху ас. Я Дала ца боху, шаьш массарна а тӀе, шу ша верге иштта вуьшта вала дӀа ма гӀо боху. Дала хьоьга хьожуш хила боху. Хьо юханехь дахка ваха вуьйлучул а хьажа, сих ма ло. Хьайга салам делахь, салам ло, хьажа, сих ма ло, ойла е, хуур ду хьуна, мила-мила ву. Мунафикъ стаг и дуьххьара лечкъина къайлах хуьлу. Волуш и гучувер ву, и мунафикъалла цуьнан бух, цуьнан ийманан маттана тӀехь долу цуьнан бух бац даг чохь. Даг чохь бух ца хилча а, цуьнан ийман меженаш тӀехь дац. ТӀаккха и муха хуьлу аьлча, ша маттана тӀехь цо диллина долу ийман, и цхьа жиммаллан бен ца тоьу цунна. Масала, муха хир дара? Ахь хьа а веана, инзаре туьппалгаш хьа а яьнна, ахь йоккха цӀе латийна, цхьамма чӀеш хьа а деана, цхьа чамгӀалгаш хьа а яьнна, цуьнах цӀе латийна. Доцчун сиха дӀаер ю, хьайниг хӀинца йогуш Ӏийр ю цӀе. Аьлча хьайчо серло, йовхо алсам лур ю, доцчунниг чӀеш сиха даг дӀадер ду. Эцу кепара хӀума ду эцу мунафикъи ийман. Цо ша «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» аьлла, цо хьуна гойтуш диллина долу ийман дуй? Иза цуьнга дукха дӀа ца дахьало, хӀунда аьлча цуьнгахь ийман дӀакхехьа хӀун оьшу? Ӏамал оьшу, кхин хӀун оьшу? Собар оьшу. Цуьнга Ӏамал ян ца ло, хӀунда аьлча даг чохь ийман доцун дела. Ас хӀун дан еш ю и баккхий цо? Эцу кепара собар ца тоьу цунна. Собар Делан дуьхьа деш ма дай цо, хӀун дан деш ду собар Делан дуьхьа, и Делах тешаш ца хилча. ТӀаккха и ши хӀума ца хилча, и гена дӀа ца вахало. Гена дӀа ца вахало. Когаш бобеш ца хилча, хьо лела ма ца лой. Эцу кепара и ши ког, эцу мунафикъи, цунна ши ког беза. Аьлча Ӏамал еза, ийман деза. Цундела ма боху иза: «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى». Ламазан ца богӀу уьш ша, партал болуш бен. Аьлча дог ца догӀуш, гӀийла. ХӀинца хӀокху ламазан хан хили-кх, хӀинца ваха везаш ву-кх со цига. Ма доккха хӀума ду-кх хӀара дан, ма хьалхе хили-кх хӀара ламазан хан. Бохуша иштта дог эцаш воьду иза. Циге. Ца лууш, хӀинца ваьлла валахьара хӀара и сурат дешна, чӀогӀа дегӀаниг ийци, деша волавелли хӀара, бохуш. И даг чохь хуьлу цуьнан. Кхетий? Партал дог ца догӀу цуьнан цу хӀуманна. Цундела тӀаккха собар дац цуьнгахь, Ӏамал яц цуьнгахь. И мунафикъ стаг гучу волу. Нахана гучуяхьа до цо: «يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا». Нахана гойтуш Ӏибадаташ до цара, делахь юха а гена ца долу церан. Гена ца долу церан. Уьш бусалба нахана юкъа беттало, бусалба наха хӀун дуьйцу хьежа. Амма хӀун дуьйцу, хӀун леладо, хӀун дан гӀерта хиъначул тӀаьхьа кхидӀа уьш хьа ца боху. Царна хиъна даьлла. КхидӀа хьашт дац. Ткъа хьо хӀунда вац хӀарий, важий аьлча, цара дуккха бахьанаш ду, хӀарий, ижий, важий дорий олий. Цундела Дала боху: «وإذا لقوكم قالوا آمنا». Шу гича цара олу: «Тхо шу санна бусалба ду». Аьлча хьуна санна бусалба дин деза, ахь санна бусалба къамел до цара. «وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ». ХӀун ду боху? Амма шух дӀакъаьсти уьш? Иштта пӀелгаш дац? Иштта бохуш дог эцаш, пӀелгаш цоьста боху цара. Цкъа велла дӀавалахьара, цкъа шу дайъана дӀадовлахьара, цкъа шу кхача дийриг хир ду-кх бохуша, дог эцаш хьуна цергаш юхку боху цо. Шен пӀелгашах, шен пӀелган буьхьигаш буй пӀелгашан. Цара цергаш юхку боху цара. Цкъа шу хӀаллакьхила делла дӀадовлахьара, шун мел дайчи кхача ца дой бохуша, шун цергаш хьекхайо боху цара, шайн пӀелгашах кадетташ. Дала боху тӀаккха: «قل موتوا بغيظكم». Шу ца дезаш шуьца хьагӀ йолуша бу уьш. Ахьа дӀаалахь цаьрга боху: «موتوا بغيظكم». Лейла шу шайн оьгӀазлонций, шайн цабезамций, шайн хьагӀций, лейла шу. Эцу тӀехь лейла шу. Кхин дика ца догӀуш шайга. «إن الله عليم بذات الصدور». Баккъалла АллахӀ ва ма ву хууш, девзаш, кхеташ, шех къайла ца долуш, кийрошкахь дерг, дегнашкахь дерг, коьрташкахь дерг, шу ойланаш ша ерриге хууш ма ву ша. Цара лелош долу хӀума шена хууш ду шуна. Цаьрга шу ле ма дайталаш, боху Дала. Ша деш долу шуна хьехар схьалацалаш, дӀалацалаш, диц ма делалаш. ТӀаккха Дала кхидӀа хьан буьйцу уьш? «إن تمسسكم حسنة تسؤهم». Нагахь санна, хӀай бусалба нах, шу цхьа аьтто хуьлий, шуна цхьа дика догӀий, башхо яц и, мел жима и хиларх. Масала, соьма тӀе сом даьлчий хьуна, хьан дӀайийна йолу хӀума тӀе яьлчий, я тӀамехь толам хилчий, я цхьа меттиг хьаяккхичий, я шу цхьа а лаза ца веш хилчий, доццахь хьан хьуна муьлхха хилла долу цхьа дика хуьлий, تسؤهم, новкъа догӀу царна, халахета царна, дог деъна церан. Хьажахь хили-кх цунна иза. Дала беркат ма де хьуна цунах, хьуна и хӀунда хуьлуш дара, бохуша хьуна вон хӀумаш хьоьху цо. Хьоьца хьагӀ йолу шена зе хилийта а реза хуьлий, хьуна зе хилчахьана. Оццул чӀогӀа хьуна зе хила лууш хуьлу уьш. وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. Амма нагахь санна шуна цхьа гӀо догӀе, мел жимма бен дацахь, хила дезарг хилира хьуна-м. Нисса хьуна хила дезарг хилла, дика хилла. Башхо яц, хьан дӀайийна йолу хӀума тӀе ца яьлла чекхчийна хуьлийла и шелоно, я ягийна малхо, догӀа ца догӀуш, я нӀаьнош йиъна, я чӀаьвригаш йиъна хуьлийла, я тӀамехь эшам хилла хьуна, я юханехь мостагӀчо ахь хьаяьккхинарг дӀаяьккхина, я хьо лазийна, я хьо цомгуш хилла, я хьуна йовхарш кхетта. Хаза хета цунна иза. Мел жима а, мел доккха а зе хилча, хаза хета цунна, мел жима а, мел доккха а пайда хилча, самукъа хьуна даьлча, хала хета цунна. وإن تصبروا, тӀаккха боху Дала. Амма церан хам-пусар ца деш, шу, хӀай бусалба нах, шу собарехь, уьш санна а доцуш, чекхдовлий кху дуьнен чохь. وتتقوا, ша де бохург дадеш, ма де бохург дита а дуьтуш. ТӀаккха шех кхоьруш, царах тера а ца хуьлуш, цаьрга шаьш ле а ца дойтуш, шу чекхдовлий. لا يضركم كيدهم شيئا. Цара лелош долу хӀилла, мекарло, ямартло, церан дегнашкахь дерг, цара цхьа а зе дийр дац хьуна шуна, боху Дала. Шайн боьха дегнашций уьш иштта хӀаллакьхилла лийр бу шуна, амма шу Делах кхерар шайн ларде, шу бусалба долуш лийр ду шуна. Царна догӀуш долу Ӏазап ша царна дӀа а лур ду шуна, шуна догӀуш долу дика ша шуна схьа а лур ду шуна. إن الله بما يعملون محيط. Баккъалла АллахӀ ва ма ву мухьит, аьлчи, аша мел лелош долу хӀума девзаш, гуш, шех цхьа хӀума къайла ца долуш. И шадерриге и нах хӀунда боху аьлча, иштта АллахӀ Дала церан дегнаш тӀе, АллахӀ Дала церан дегнаш тӀе тоьхна мухӀарш ду. АллахӀ Дала церан дегнаш тӀе тоьхна мухӀарш ду, ийман чу ца долу царна. ХӀунда аьлча: «إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا», боху Дала. Баккъалла ийман диллинарш, юха керстанал динарш. Юха ийман диллинарш, юха керстанал динарш. Ловш бу уьш хӀинца. Ийманца ловш бу уьш. Ийман дуьллу, керстанал до. Ийман дуьллу, керстанал до. Цундела Дала хӀун боху? «ثم ازدادوا كفرا». ТӀаккха хӀун дина Дала? ХӀан, аша шу ийман дуьллуш керстанал деш, ийман дуьллуш керстанал деш, шу ловш ду ийманах. Аьлча шу динца ловш ду дуй? Дехьа оьккхуш, сехьа оьккхуш. Дехьа оьккхуш, сехьа оьккхуш. «فزادهم كفرا». Ша тӀаккха керстанал кхин тӀе туьйхи. Аьлча хӀинца ийман ца дуьллуьйту Дала. Аша дина долу керстаналли тӀе кхин тӀе керстанал туху ша, боху Дала. ХӀунда? Шу динца ловш долу дела. И ислам дин иштта дац и. Чу волуш, ара волуш, чу волуш, ара волуш, бусалба хуьлуш, керста хуьлуш, хӀан-хӀа. Бусалба дино ловш хӀума дац иза. АллахӀан дезаш хӀума дац и. Бусалба нехан сифат дац иза. Бусалба нехан сифат муха ду? Бусалба хуьлу, цул тӀаьхьа чӀагӀло, собар до, Ӏамал йо, дӀа а кхайкхадо, дӀа а дуьйцу, Ӏамал йо, эцу тӀехь дӀа а кхелха. Эцу тӀехь чекхволу. Иштта ву бусалба стаг. Амма ийман дуьллуш, керстанал деш. Реза ву, реза вац, лаьа, ца лаьа, къобалдо, къобал ца до бохуш, и бусалбанал дац, иза мунафикъал ду. Иза бусалбанал дац, иза мунафикъал ду. АллахӀ Дала мунафикъаллах лардойла вай, хӀунда аьлча: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Баккъалла мунафикъ нах жоьжахатин уггар бухарчу тӀегӀан тӀехь хир бу. Уггар бухарчу тӀегӀан тӀехь хир болуш бу. ХӀунда маттана тӀехь шаьш бусалба бу бохуш, дегнаш чохь шайн керстанал долу дела. Аьлчи, ша воцург ву бохуш уьш лелла дела. Шаьш боцурш бу бохуш уьш лелла дела. И хӀун ду? Ямартло ю иза. Теш-бехк бу иза. АллахӀа ца лов. АллахӀан гуттар а чӀогӀа ца деза ямартло, теш-бехк. Цундела бусалбачу нахана юкъахь шаьш ца диллина ийман диллина бохуш, шаьш ца тешачух теша бохуш, Шаьш боцу бусалба бу а бохуша, бусалбачу нахана юккъа а хьерчаш, бусалбачу нахах хьекха а луш, царна зе деш уьш хилла дела, бу уьш жуьгтелла а, жаӀар динехь болчарелла а, иблисалла а, массо а чу керстаналла, массо а чу боьхачу керстаналлин ФирӀавнан а, иблисан а бухахь хир болуш бу и нах. АллахӀ Дала мунапикъаллах лардойла вай, бусалба долуш бен даллар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.